Ӕлборты Игоры номыл ерыстӕ боксӕй ӕрыгӕтты хсӕн сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Архайдтой дзы 60 спортсмены. Ерыстӕм ӕрбамбырд сты канд ӕппӕт республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны дӕсныдӕртӕ. Тох кодтой 10 алыгъуызон хуызы. Ерыстӕ цӕудзысты 3 боны. Уӕлахиздзауты сбӕрӕг кӕндзысты 8 ноябры. Балӕвар сын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Турнир аразджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй мадзал сарӕзтой фыццаг хатт. Фӕлӕ сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ суыдзӕн ӕрвылазон. Хуымӕтӕджы нӕ. Хъуыстгонд богӕлттӕ Ӕлборты Игорь ӕмӕ Гасситы Мураты фӕрцы фӕсивӕд спортивон залтӕм ныггуылф кодтой. Ахӕм турниртӕ та сын уыдзысты сӕ ном дунейыл айхъуысын кӕнынӕн хорз фӕрӕзтӕ. Фылдӕрӕй-фылдӕр турниртӕ нӕм кӕны. Мӕ номер уыдис Гасситы Мураты номыл турнир. Мӕн Ӕлборты Игоры номыл турнир аразӕм. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц нӕ турниртӕ. Уый у стыр стыр хъуыддаг у уый нӕ фӕсивӕдӕн. Мураты номыл Муратмӕ гӕсгӕ нӕ фӕсивӕд ноджы цӕстим фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, хуыздӕрӕй-хуыздӕр тренировкӕ кӕнынц. Мӕ тыхсо бирӕтӕ стӕм бафтын кӕнӕт.